حسور. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. ما رأينا العيس حنت بسرى إلا إليك، والغمامات قد أظلت والملا صلوا عليك. وأتاك العود يبكي وتذلل في يديك، واستجارت يا حبيبي عندك أناب النفور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جاد الحسن والحسين مرحبا. يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عنا يا ذنوبا واغفر عنا سيئات. أنت غفار الخطايا وذنوب الموبقات، أنت ساتر المساوي ومقيل العثرات. عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات، رب فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. رب فارحمنا جميعا يا مجيب الدعوات. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جاد الحسن والحسين مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Я диналъул вацал, рокъоб нужеда ахираб моцӀ. Аллагьас жакъа нилъ данде гьарурал гӀадин, жакъа гьаниб къиямасеб къоялъ авараггун гӀалайгьиссалату вассаламгун цадахъ Ливаул хӀамд абул байрахъалда гъоркье данде гьареги Аллагьас киналго нилъ. Нилъги, нилъер агьлуги, нилъ рокьулелги, нилъер рокьулелги. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб буго, кӀудияб балагь бугила как балев чиясе, заманалда бачӀого, Аллагьас бихьизабураб гӀужалда бачӀого заманалдаса бахъулев чиясе. Ай, дуниялалъул магӀишаталда хадур рукӀун нилъ, Аллагьас тӀад ккураб фарз заманалда тӀубаларев чиясе кӀудияб балагь бугин абулеб буго. Кинаб балагьин абунани, гӀалимзабаз аль-Кабаирин тӀокӀода хъвалеб буго, жужахӀалда жаниб бугила кӀкӀал, кӀудияб кӀкӀал бугила. Гьагъаб кӀкӀалалда жаниб, гьаб дуниялалда нилъеца беразда бихьулеб гьаб мугӀру лъунанила, кин бигӀун унеб цӀакъ багӀарияб цӀадуда тӀаде, гьагъадинила бигӀун эзе ругила, энаанила гьаб дуниялда ругел гьаб мугӀру. Гьагъаб кӀкӀалалда жаниб букӀизе бугила гӀазаб, къиямасеб къоялъ букӀизе бугила гӀазаб, лъие? Заманалда как бачӀого гӀужалдаса бахъулев чиясе. Гьанже нужеца хӀисаб гьабе, гьагъадинаб гӀазаб букӀизе батанани заманалда как баларев чиясе. Амма вообще как баларев вац вугонаниги нилъер, эмен вугонаниги нилъер, вас вугонаниги нилъер, кинаб гӀазаб букӀизе бугеб ахираталда доб дуниялалда, диналъул вацал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, цо как тарав чиясила гьаб дуниялалда 60 соналъ жужахӀалда гӀазаб букӀизе бугила. Жакъа къоялъ нилъер вац вугонаниги, эмен вугониги, вас вугониги батӀалъи гьечӀо. Цо нарушение гьабун туснахъалда кколев вугонани гъов, нилъеца ахирисеб машинаги бичула, рукъги бичула нилъеца, кӀварагӀан связалги рагьула нилъеца, прокурорасухъ бугонаниги, судьясухъ бугонаниги, судья гӀоло. Нилъер гьагъав вас цо лъагӀалилъ туснахъалда жаниб тӀамичӀого вукӀизе гӀоло. Араб муха рахъула нилъеца. Амма 60 соналъ жужахӀалда жанив гӀенчӀого вукӀизе кканани, нилъер вас вугонаниги, эмен вугонаниги, вац вугонаниги, нилъеца кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб, диналъул вацал? Кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб? ЖужахӀалда жаниб цо сагӀат эзегӀан, 1000 сон гьаб дуниялалдаго тусдахъалда анани, гъоб алжан букӀина гъосие. ГъватӀигӀан кӀвашан нилъеца кьолареб ахираталда доб дуниялалъе. Мисаллъи босанани, нилъер лъималъул зазцин къанани килищалда жаниб, нилъер гьумералда бугеб кьерцин хисула нилъер. ГъосдагӀан дудаги унтулаго, инсуда бугонаниги, эбелалда бугонаниги. Амма щайха 30 сон тӀубараб мехалъ нужеца малъулареб, нужер васасе къибла кирхун бугеб? Гъоб ахираталда бугеб гӀазабалдаса щай хӀинкъулареб нуж? Гьелда тӀаде кантӀизе ккола нилъ, диналъул вацал. ГӀемерисезе кколеб буго жакъа къоялъ. Дун хун хадуб дица толеб бугин дидаса хадуб магӀишат, чакар бикье батаниги, чер бикье батаниги, цогидаб жо батаниги. Гъорда кколлъун руго, гӀумруялъ къиблалацин мусулманив чи цин вуго жакъа къоялъ. МагӀишат гьабулеб, чакар бикьизе васиятги тунги тун. Ну, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «أول ما يحاسب العبد». ТӀоцебе хӀисаб-суал байбихьулеб къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере чӀун ругеб мехалъ нилъ, тӀоцебесеб хӀисаб-суал байбихьизе бугила нилъерги, нилъер инсулги, эбелалъулги, лъимазулги. Как балеб букӀанищин абун. Дуца доб гьаб дуниялалда чакар бикьулеб букӀанищин абун. Гуни чер бикьулеб букӀанищин абун. Васият хъван, васияталда букӀанищин бихьизабун. Гьелъул хӀисаб-суал цебе байбихьизе гьечӀо. Гьаб Аллагьас тӀад лъураб фарз тӀубалеб батанани нилъецаги, нилъер лъималазги, нилъ рокьулел, нилъер рокьулезги тӀубалеб батанани, гъозе хутӀараб хӀисаб-суал бигьалъизе буго, диналъул вацал. ХутӀараб бигьалъизе буго. Амма Аллагьасда цебе фарзги тӀубачӀого нилъеца гьабулеб батанани гъоб, гъолдаса пайда букӀизе гьечӀо, диналъул вацал. Гъолдаса пайда букӀизе гьечӀо. Гьеб дагӀва, диналъул вацал, жакъаго кватӀун гьечӀого, гьединал чагӀилъун нилъ ратанани, нилъер агьлу батанани, нилъер рокьулел чи ратанани, нилъ жакъаго байбихьизе ккола гъолда тӀаде хӀалтӀи гьабизе. Нилъ ратанани заманалда как баларел чагӀилъун, дуниял цебеги гьабун, тавбуги гьабун кантӀизе ккела нилъ гъолда. Аллагьасда цереги чӀун тавба гьабизе ккела: «Я Аллагь, я БетӀергьан Аллагь, дица гӀузру щвеябго какги бан, дица кинабго фарзги тӀубан гӀумру тӀамилин», – абун. Гьаб куцалда нилъер агьлуялдаги, нилъер лъималаздаги тӀаде кӀвар кьезе ккела, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебе диегоги гьелдалъун гӀамал гьабизе, хутӀараб цинги нужееги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьединго диналъул яцал. Киназдаго ракӀалъ баркула гьаб тӀаде бачӀараб РабигӀул-аввал моцӀги, Аллагьас нилъее гьал баракатал, рахӀматал рещтӀаралъун батаги, гьединго балагьал, къварилъаби, фитнаби тӀаса ине ругеллъунги ратаги. Хириял диналъул вацал, нилъеца гӀемерги бицуна, бицананиги, цоги нухалъ бицине бокьун буго гьаб гӀелмуялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. ТӀоцебесеб аят, Къуръаналда рещтӀараб аят щиб букӀараб, хириял диналъул вацал? ТӀоцебесеб аят буго: «بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ», дуца цӀале абун. Ай, нилъеца, нилъерго лъималги, нилъерго ясалги, васалги гӀелму цӀализе, цинги гӀелмуялда тӀад чӀезе гьаричӀонани, цинги нилъее ахир къиямасеб къоялъ гъоз тӀалаб гьабулеб жо нилъедасан щиб букӀине бугеб? Гъоз абизе буго, нужеца ритӀинчӀин жал, нужеца дашиб гьабичӀин абун, гъодин нилъеда балеб чӀвай гьабизе буго. Цинги гӀелмуялъул хиралъиги кутакалда гӀемераб буго. Цо Къуръаналъул аят цӀалила: «بسم الله الرحمن الرحيم، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», – абун. Ай, бащалъулищила абулеб буго лъалев чиги, лъаларев чиги. Бащалъуларо, бокьараб гӀелму босе, лъалев чиги, лъаларев чиги бащад букӀунищ? БукӀунаро. Киданиги гъосие гъоб лъалев чиясухъ уна. Нилъеца щиб рашид бугониги, бокьараб махщел бугонаниги, Нилъ гъорлъалел чи тӀалаб гьабизе байбихьула, дурник бугонани, лъикӀ лъалев балагьун гьесул врач вугонани, гьединго гӀелмуялъул рахъалъги нилъеца лъикӀ лъалесухъе ине хӀаракат бахъула ва суалалъе кьучӀаб жаваб щвезе букӀине. Гьединлъидал нилъеца нилъерго диналъул вацалги, яцалги, нилъер лъималги, нилъецаги, нилъги гьединал ругин абун защиб гьечӀелъул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго: «اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد», – абун, нужеца гӀелму тӀалаб гьабе киниялдасан бахъараб лахӀдиялде щвезегӀан. Киниялдасан бахъараб лахӀдиялде щвезегӀан абулеб буго. Гьединлъидал кӀудияв херлъун вугин, гьанже дида жо лъаларин абураб жо гъоб нилъее гӀузрулъун букӀунаро, нилъее рес бугебгӀан заманаялъ. Гьанже нилъее щибха бугеб гӀелму тӀалаб гьабизе рес? Мадраса буго, мажгит буго, цинги бокьарал тӀахьал руго, газета буго, бокьараб жо буго нилъее. Гьезасанги имам ШагӀранияс абулеб буго, грамматикалъул тӀехьцин хъван буго гъос, цинги гъоб хъваялъул мурадги абулеб буго, ай, нужеца битӀараб хӀакъикъал чагӀазухъа гӀелму тӀалаб гьабизе букӀине ва бокьарав чиясухъа балагьичӀого. Цинги гъоб гӀелмуги лъихъа тӀалаб гьабулеб нилъеца хал гьабизе ккола. Бокьарав, нилъеда щибго лъаларев, киса вачӀарав лъаларев чиясухъа гӀенеккула нилъ, дора гӀарабиязулъ гӀарабияв вугин абун, дос сунде ахӀулел ругел хал гьабичӀого, цинги ахираталда доре чӀвазе, гъазаватги абун, фитнабиялъе гьабизе уна. Гьединаб бакӀалда инчӀого рукӀине бацӀцӀадаб, хӀакъикъияб гӀелму цӀализе Аллагьас нилъее киназеги тавфикъ кьеги, цинги гьелда нахъ гьеб тӀалаб гьабизеги. Аварагас, гӀалайгьиссаламасул, хӀадис буго: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة», – абун. Ай, гӀилму тӀалаб гьаби фаризаяб бугила щивав бусурманчиясдаги, щиваяй бусурман чӀужугӀаданалдаги абун. Цинги кинаб гӀилмуха гъоб тӀалаб гьабизе тӀадаб бугеб? Гъоб тӀадаб буго нилъ гӀилмул хӀал абулалде, тӀоцебе как, кӀал, закат, сахӀатул гъол лъазаризе ккола нилъеца. Гьединго хӀажалъул. Ай, рес бугони, рес бугев чияс, хӀажалде ине вугев чияс гъос хӀажалъул гъол лъазаризе ккола. Рес гьечӀев чияс гъол лъазабиларо. Цинги рес бугев бечедав чияс, например, боцӀи-мал бугонани лъебергоса цӀикӀкӀун, гъос закаталъул лъазабизе кколаха жиндирго тӀаса бахъизе кколеб гъоб закат. Мисалалъе, 40 гӀиялъул жо бугев чияс цо закат, цо гӀиялъул жо гъоб закаталъ бахъизе кколеб лъаларев чи вукӀунароха нилъер, цинги лъананиги нилъеца гъоб цо дагьаб мухӀмалго кӀвар гьечӀого тола. Гъоб жо гъоба гьоркьоб бугебгӀан заман гъосул кинабниги боцӀи гъосие хӀалалаб букӀунаро гъоб. Гъоб щибаб гъолда гьоркьоб букӀун гъоб мискинчиясул бутӀа. Гъос гъоб бахъизеги бахъун батӀа гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ ккола гъоб бацӀцӀадаб гъосул боцӀи. Гьединго какалъулги, кӀалалъулги, гьеб гуреб цогидаб бокьараб магӀишат гьабулеб бугонани, ва магӀишаталъул гъоб гьабизе бегьулеб къагӀида, хӀалал-хӀарам къагӀида нилъеца лъазабизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀакъикъияб бацӀцӀадаб гӀелму лъазабизе, гьединго квешаб, цинги фитнаялде цӀалел гъодинал жалаздаса цӀунизе. والحمد لله رب العالمين.